Khapangni takhuk tai bukhuk song tabuk Tiprasano mwthangnani bagwi David Murasing Delhi o himwi thangkha, Tripura ni simi Delhi jora 2500 kilometer pedal yatra. Tabuk Tiprasani choba kono motwi India jephru sadini jorao Mahatma Gandhi hindi, Netaji Subhas Bose hindi, potripot je biplobi ba India no sadin rinani bagwi choba khaima hai Tiprasani thwiyo bo tabuk David Murasing song hai achai tongkha. Laibuma history wanama singcha Tiprasano mwthangnani bagwi choba kotor kotor chengmani obo nukjagwino phaikha. Hwnkhe phaidi chwng tini kok salainai David Murasing ni kokno twiwi omo haino ex MLA hai khe bo belaino samung tangwi phainai, 2003 ni simi na sir, nwng MLA sai phaimani? MLA to two. 2003 ni simi 8 jora chini Tiprasani bagwi kwbangma bini thani experience tongo, abono karwi bo haino Tipra Mothani bo tabuk General Secretary wngkha sir? Senior leaders. Senior leader, sir Rajeshwar, ex MLA sir Rajeshwar Debbarma, norok bono sini khna, sir no puila no jora ni news o lamsogo. Belai hamjai, nono belai hambai. Hwnkhe bo bai koklam salainai, tamoni hwnkhe chini thani topic kwbangma phaikha. Norok sai mankha na, David Murasing bwskang September ni 9 tarigo Delhi ni Jantar Mantar o joto hasteni, Tripura ni MLA hindi, MDC hindi, EM hindi, dal bidal party ni BJP hindi, CPIM hindi, Congress ni leader rokno kaisa kaisa serious wise khaiwi jotono no call khaikha tei letter bo haino rikha email twi, o Delhi ni Jantar Mantar o phaiwi borok a jagao chuba phainani bagwi tei invite khaikha. Hwnkhe omo hai laibuma David Murasing ni je choba, obo belaino wanama singsa, phaidi chwng sir bai kisa koklam salainai. Do sir sai khwnagra di. Belai hambai, Jorani Khorang. News sir. Jorani News tini phaima bagwi nai, je koklam salainani bagwi nai, specially David Murasing ba Tripura ni political issue no twi kok sana bagwi phaima no belai hambai. David Murasing kaisa chini Tiprasa 12 Halam 19ta jonojati gusini ba Poncho Tripura ni bisingo bo khoroksa, a community ni khoroksa bo sajla. Orthat Tripura ni, Tiprasa ni khoroksa chini Tiprasa ni rights manani bagwi nai bo fight khlai tongo. Ebong abono kitingwi nai chwng tabuk sai mano je khoroksa Tripura rajyoni Tiprasa ni bisingo David Murasing tabuk jorao chini Tiprasa ni history o, laibuma o kaisa bold step, belai kheno powerful decision bo nakha je Agartala theke Delhi pedal jatra eba yakung bai himwi je movement khlaimani abo chwng nukha. Nwng, sir, nwng MLA wngmani yagulo ba kwbangma seba khai phaikha borokno, justice rok potirpo nini choba bo onek obodan bui jotono sai mano. Mwswk boyas o nwng Tripura ni simi Delhi jora David Murasing hai himwi da thang. Obo hai waisa tong. Obo hai waisa phano himnani omo ang jamono sakha bwle. Onono andolon system o chwng khlaikha. Oro para para, wngkha tamo long march rok khlaikha. Kintu o Agartala theke Delhi pedal jatra khainani abo chini imango. Abo sadharon kok ya bwle obo. Abo sadharon kok ya, obo kaisa kwtal bini ekta bold step boni bagwi ma hwnkha je strong ba powerful bini je decision. Abo Tiprasani cause, Tiprasani existence tei survival ni bagwi nai. Je demand, je khorang tisai bo thangkha, abo to chini Tiprasa hamkrai ni bagwi no. Kunjo Tiprasa Sir, tabukni borok do sob somoi gari AC, nok bo AC, ba mane pura gari bai mangsi tongnai agini jugo hwnkhe kaisa kok. Hwnkhe tabuk o jugo mane aswk 2500 kilometer Tripura ni simi Delhi hwnwi thangnani obo shokti, abo David Murasing thani chwng nukha, shokti, shokti se wngkha. O jorao amoswk khe himwi thanani obo bomo hai khe uansuk, obo tamo kok bai saisini. Abo bini spirit o jebabe bo power mankha, abo soyong sakani phano power wngna, aptwi step lengkha, jekunu leader, jekunu organization naiya. Politically se kebo nanai kwrwi kho Tripura rajyo o, as of now. Hwnkhe aboni bagwi bo wngkha exceptional, chini borokni bisingo bo nukha je India ni politics o, India merger wngmani yagulo bibinno andolon, bibinno form o, bibinno organization ba bibinno political party demonstration khlaikha ba movement khlaikha. Hwnkhe tabuk bini je emon ekta date o bo thangwi aro soknai, abo wngkha 9 September. Abo ekta historical event. Jokhon chwng ba Tripura rajyo ekta significant day chini bagwi nai. Tripura rajyo Bharat borsho bai merger wngnani bagwi nai jeta instrument of accession, je soi potro wngmani, India sai no tangmani pore, Aphuru to Prime Minister, the then Prime Minister, former, late Jawaharlal Nehru ni, Pandit Jawaharlal Nehru ni amalo, Govind Ballabh Pant, Home Ministry. Aha jorao chini the then Maharani Kanchan Prabha Devi, bo je instrument of accession khlaimani date se khlai thangkha hinwi. Mane, coincidentally. Mane kwpal aro bising tei kaham wngwi thangkha ta. Coincidentally kaisa arekta history rochona khlainani bagwi nai. But ei je democracy setabo je spirit twi je khlaimani. Nwng da khakai je manba je 5 tarik July o bo North Gate theke bo bini movement, bini andolon, agitation chalu khlaikha ba chengkha. Kintu 9 tarik September baki sokha. Te coincidentally abo ekta historical, ekta history ni je ekta significant day, je Tripura rajyo India bai je merge wngmani, a date o se kwlai thangsio. Kaje sei dik theke ei je 9 September kaisa significant day chini borokni bagwi nai. Remarkable ekta day. Ka a dino bo demonstration khlainai Delhi ni, orthat desh ni je capital, India ni je capital, a Delhi o je Jantar Mantar o bo joto borokno ahban khlaikha. All political party leaders, jara leading leaders, jara key leaders, like ni opposition party ni tabuk Tripura ni sana thangkha khe CPIM, Tripura rajyo ni opposition leader ni, tei party ni bo head, Politburo ni bo member, bo bai bo contact khlaimani chithi rwma nukha. Jo LOP, je Sir borom gwnang Jitendra Chaudhury. Erpore BJP ni side o minister plus MLA rokno bo, joto MLA rokno bo invite khlaikha. Hwnkhe nini IPFT ni leaders no bo tai elected member, MLA ba montri bono bo rwkha. Plus Tipra Motha ni all rank and file. Ha, nini tamo nai party ni supremo theke arambo khlainai nini MLA, aborokno minister, aborokno bo invite khlaikha. Kaje sei dik theke bini o movement o chwng tabuk kaham kheno uansugwi chini Tiprasani je constitutional rights, political rights manani bagwi nai je point no bo bwskango toninai tinta point nukha je bini o movement o. Number one khe statehood, jeta Greater Tipraland. Number two wngkha je Tiprasa Accord, je bobo Gram Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Debbarma bai je tabukni present government center o tongnai bai state o tongnai tripartite agreement wngkha on 2nd March 2024. Je a Tiprasa Accord no immediate implementation khainani bagwi bo bini o pedal jatra je movement ba agitation o bo point rwmani nukha, ba bini sanmung nukha. Number three, sir, o jaga illegals migrant. Number three, illegals migrant. O point no bo chwng nukha, jeta the illegals migrant jeta Tripura o tongnai, bono detention tei deportation khainani bagwi. Chwng short bai san thangkha Tiprasa solution ta joto. Tripura, mane obo mankha bolte Tiprasa agi sadin Tripura o je tongmani power, a power Tiprasa ni yago phai sokmani. Tiprasa solution ni bagwi, Tiprasa ni problem no katirna bagwi no David Murasing ni o choba. Pura solely se abo saboni exclude, abo ta mane clearly no abo indicate khlaikha, abo poriskar nukha je obo Tiprasa ni right je tongmani self governance kok phaidi, obo jotono o bini movement o tongo. Kaje Tiprasa, ek kothai Tiprasa o swngcharo khorok tisai tongnani, unnoto jati rok hakhe khorok tisawi tei bwskango aguk thangnani o sanmung, o naimung, o manthaino bo, o manthaino twinai, o mannani bagwino bo mo choba khlaimani abo bini movement ni je chehara, je sanmung, bo naimung abo chwng sai mano. Sir, tei kaisa o jaga je David Murasing joto party ni leader rokno call khai tongphuru bo, baksa kebo ba phone receive khaikha, baksa ba phone receive khailiya. Hwnkhe Congress ni kaisa leader no, mane nami dami ekdom Tiprasa ni kaisa leader kotor bo kaisa phone receive khaikha. Hwnkhe a yagulo bono obono swngjakha question, David Murasing nwng sabo? Mane nwng bo party ni thang, omo hai khlai swngwi tongkha ta bono. Hwnkhe bo do David Murasing do jotoni sino bo Tipra Motha Bubagrani sengkrak warrior. Hwnkhe khe nwng Tipra Motha ni thangnai borok. Hwnkhe khe chwng do Congress ni ba chwng CPIM ni ba chwng BJP ni. Hwnkhe nini a jagao chwng tangwi phainai nwng bo party, nwng do party ni ba, party twi si thango. Omo hai rok ta. Hwnkhe nwng khoroksa senior leader wngwi obono bomo hai khe nuk? Nang khnadi, o kogo bo kunu political party ni banner twi bo Agartala theke Delhi pedal jatra khlai. Movement to bo clearly sai thango je omo kunu political party ni movement ya. Obo to buchina nangnai bwle. Hwnkhe to bo oro Motha ni flag twino thangkha bwle. Motha ni bumung se na nangnai hinwi. Motha ni bumung, Motha no credit nani bagwi hinwi se bo. Puila no bo flag twina oro simi suru khe chwng kebo andolon khlaiya, ang Motha ni leader, Motha ni, Motha party simi se khlai hwnwi thango. Abtwi khe kebo claim khlai, Bubagra bo saimaya je o David Murasing bo Tipra Motha ni movement khlai hwnwi nai. Kintu Tipra Motha ni warrior wng mano bo. Kintu warrior wng phano se bo o party no alone credit nani bagwi naiya bo. Kintu tabuk tamo naiba? Aboni bagwi or jaga o tabuk thansa wngnani bagwi tabuk dorkar. Chini Tiprasa manthaini bagwi je statehood, Greater Tipraland huk, illegals migrant huk, nini Tiprasa accord huk, joto Tiprasani hamkrai dabi. Obo chwng mana nango, hwnkhe o manthani o, o santani o, nwng TPM le tamni bagwi party khlaiba, nwng Congress le tamni bagwi party khlaiba, nwng BJP le tamni bagwi party khlaiba, nwng IPFT phano hwnthung je kunu point, Tiprasani hamkraini point hwnkhe, chwng ki tabuk ang Motha phano khlaikha. IPFT ni demand separate state no chwng demand no against thangda mano ba? Maya, sanya. Hwnkhe tei kisa tamo sanai? Illegals migrant ni kok no je borok sanai, abono chwng oppose khlai maya. Oppose khlaikha se nwng aboni phataro bo against o sao hinwi hinani bwle na. Tabuk je David Murasing je ani personal point of view o, bo nirapekho drishtibhongi twi nai joto Tiprasano khorang kaisa khainani bagwi nai bo Delhi pedal jatra khlaikha. Amo abono twino bo tabuk all party ni cooperation nai o jaga o. Bo jodi tumungno CPM no asle kangkhe CPM no invite khlai khlai khamu. Bo jodi no Congress no asle khe Congress no invite khlai khlai khamu. Bo jodi no IPFT no asle khe IPFT no invite khlai khlai khamu. Phaidi. Sir, tabuk chini Tiprasa rok je choba, joto party no Tiprasa yoknani choba no wansogo ba hamjago. Hwnkhe chwng nukha Telangana rok naphro joto party no 21 ta hai party, aboni sabo kwbang a jaga thanjagwi choba khaino Telangana rok mankha. Hwnkhe chini Tiprasa leader hwnjaknai rok ba kuchugo tongnai rok, tabuk political khai tongnai rok, CPIM phangdi, Congress phangdi, ba BJP phangdi, INPT ba bo potri pot. O thansa khorang chini Tiprasani bokhorogo habwi khorang pal khlai tisawi David Murasing phano ringkha, tei khoroksa phano ringkha. Thansa khai bwskango chwng yok samani obo tiro khailaino ba bo omo hai party ni si, bo haini party si, omo hai rok do wansok laimung phaino, bomo hai khe wansok thinangno. Obo to tabuk kok, o kok to ang bahai khe sachina, ang bo to khoroksa borok, tei kaisa borok, but Mane bomo hai phaikha hwnkhe nwng chajak. Normal ba ekta Tiprasani jeta sense ta, je sense kaham apply khlaikha chwng, obono chwng jora jora o common issue o. Political ideology difference mon, common issue ni kaisa jaga tongo, hai da? Ration no chwng mairum mano, jotoni bagwi ration toiri khlaijago, hwnkhe chwng aro thanglaima haino. Obo thik O ration mairongo bo CPM sini lathri rok wnglai laiya. Abo to wngya. Aboni bagwi no chwng buchitai tongo, mo movement o chwng irrespective of, bo apni CQLB ni letter ang pori naikha. Cutting across political spectrum. Kunu rong, kunu borno, kunu jati, kunu maniya bo. Bo naio bini o andolon thansa jotono khorang tisadi, ek khe khorang tisalaiyano, nwngbo phaidi, nwngbo phaidi, nwngbo phaidi, bobo phaidi, jotono bo abo hai kheno a jagao phona dona hapti hinya wi nai bo. Thansa no chwng kha baksa khe chini Tiprasa ni common issue omo jehetu mo dabi mankha khe chini Tiprasa o swngcharo chwng kwthang mwkhang kwchwng kwchwng tong manai. All gono tamo hwnai round develop khlai manai. Chini existence survival ni bo haino obo tamo hwnai ensure wngnai. Aboni bagwino o jorao bo jeta aswk je historical bini je movement, je birat ekta bold step namani, obo to chwng oboisoi Tiprasani wngwi nai bolainani kok. Chwng double letter in spirit, bono cooperation ebong support khainani o jora belai kheno right time double. Ahani ang khakao. Ang bagwino CPM jara tongnai rokbo thangna dorkar. Tamoni thaijung saka je Telangana ni kok. Telangana wngthung, tei bibhinno rajyo jeta Bharatborsho saino tang pore small small state wng thangka bwle. Ha, Bihar ni thangka, nini Jharkhand, nini Chhattisgarh thangka, Madhya Pradesh ni. Abdi khe Uttar Pradesh theke nini Uttarakhand thangka. Abo hai khe yang North East ni bo thangka, Assam theke Mizoram, Assam theke Meghalaya, Assam theke tamo hwnai Arunachal. Eibabe kwbangma Tripura, dabo Tripura sarok chwng sanwi tongmani. India o already se agino se bibhinno community rok ma khe separate state ni andolon khlaikha je bongni ekta community ni boni self governance khainani bagwi nai. Boni sak yakung baithang, sak baithang, teibo khorok tisa bachai tongnani bagwi nai. A jorao nangmani bagwi borok movement khlaikha. Thik todrup chwngbo tabuk chini Tiprasani aswk history chini 184 jon non stop nini chini raja Sadhin Tripura tongphuru, the then princely state tongphuru. Aboni pore tabuk chini bubagra 186 tabukni present. Ei je ekta history chini Tiprasani, a history no chwng teisa swngcharo prithibi o, o wngkha o khorok tisawi chwng chini jatni identity no chwng tebo kuchugo talang thanani bagwi tabukni mo time o mo present political arena o separate state ba statehood, the Greater Tipraland abo belai kheno, tamo hwnai relevant, belai kheno necessary. Aboni bagwi bubagra soyong khorang tisakha. Abong chini tahu David bo a khorang no tisai tongo. Kaje o jagao chwng ma khlaina nangnai. Romni illegals migrant ni kok CPM bo haino tabuk sano hwnkha khe. Illegals migrant point tongo a jagao. Hwnkhe o jagao David Murasing ni mo khorang no bo jehetu invite khlai tongkha, bwkha bai khe joto political party bini o thanmung no, o naimung no chwng extend khai nangnai, support khai nangnai. Nini je chera simi tabswk jora torkha, onek kisu nukha nwng Tripura hasteo tongwi sir. Hwnkhe mwswk boyeso Tripura o kono laibuma ba history twi tong, 2500 kilometer Tripura sani bagwi, chobani bagwi, mane Delhi himwi thangmani ba tei kubun jaga himwi thangmani omo hai laibuma rok. Obo da puila. Hajar hajar bosor itihas Tripura rajyoni. Chini rajani legacy, chini rajani itihas sabaiya chwng. Haiphano o rajani nokni bwsa o David Murasing no puila rangchakni kolom bai, rangchakni akhor bai mo movement khlaimani abo swinai. Ang nukya kho, ani itihas o ang pori naima nukya kho je David Murasing hai khoroksa Delhi, Agartala theke Delhi thangwi nai, ekha nijini jatni bagwi kapnai, nijini jatni bagwi khorang tisanai, bodoi ang nukya ani itihas o. To tong saimaya tongkha kebo tongkha khe sadi. O David Murasing no ani joto khe political experience ba knowledge o, history o pori naimani. O borok no puila mo Tiprasani 19 ta jonojati gosti, Baroki, Halam, Poncho, Tripuri, entire 20 lakhs Tiprasa tongkhe 20 lakhs ni bagwi nai. Joto no khobwi nai, including all nini leaders ba supporter, comprising all political party. Nwng jesa party phano khlai tong, kintu bo to Mothani warrior hinwi, Mothani borokno simi mwthangna bagwi hinwi bo Delhi pedal jatra khlaiya. Tiprasa mane CPM o tongo, Tiprasa mane Congress o bo tongo, Tiprasa mane IPFT o tongo, Tiprasa mane jekunu political party bo tongo. Obono twi se bo khe wansugwi kok sa. Bo to bini sak sakni bagwi simi liya blomo. Pura entire chini community ni, chini entire population ni existence and survival, bini political rights mana bagwi bo ahai bhul step nakha je Agartala theke Delhi pedal jatra. Tabuk Tipra Mothani je sengkrak tongnai rokni bagwi do aswk chinta kwrwi, borok do invite khaijak tong khaijak tong thanai, mane je thana muchungnai thanai, je muchungnai thanai, jani ja rang khwbwi phano. Phiyaba kubun party rokno nini bahai wansukmung, borok thanani ekdom dorkar, borok thangkha khe chanai ba thangna nangkugo, bomo hai nini wansukmung, bomo hai? Thangkhe belai power wngnai chini tabuk. Chini andolon sanmani abo khorang kaisa o thangnai. Hwnkhe India government kaham khe politically tei pressure o khlainai. Karon bagwi chwng ek wngnani bantha. Omono right time sakha bwle. Ang wansukmani se, ono borok bahai khe wansuk saimaya. Kintu ekta sense o phai nangnai je thansa jekunu jati andolonni bisingtwi sombhob wngo. Jekunu ekta borok phano abo uddog ma nagrao. Telangana ni issue phano TRS khlai, aro si Congress support ma khlaikha. Congress ulo power o tongo, borokno aro Andhra Pradesh theke arekta khainai, recent jeta kwtal state wngmani hai. Jekunu jaga, a jaga jotono political party ni jotono support khaimani chwng nugo. Parliament o kok support bo aptikhe chwng nugo. Hwnkhe chwngbo abo hai khe tamo swrwngna rwngliya da ba chwng? Buini jati mano khe chini Tiprasa chwng swrwngna rwngliya da, buini naisik phano swrwngna nangsinai. Kaham jinis no o jat no rokha khainani bagwi. Oro tamni bagwi David Murasing Delhi jatra thangmano bo chajaya tongnani kunu proshno phai hai da. Nono CPM khainai bwtharna bagwi buya, Congress khainai bwtharna bagwi buya, BJP khainai bwtharna bagwi, kebono bwtharna bagwi, mwthangna bagwi se boto movement khlai. Go jaga tamo bono somlochona khainai proshno phai. Somlochona khlaiwi nai somorthon khainai se o jora tabuk chwngno kobogwi tongo. David Murasing simi ya, jora se, jora hwnkhe khe jora. He da? Tamni nini jora news, o jora news ni ekta meaning tongo. Thik tamno o jora se, situation se chwngno kobogwi tongo, san hori tongo, dabi khlai tongo je o jorao, o movement o chwng yak bai yak khorang manjui chwng yapri kaisa khe himlainani o jora se kobok tongo. Hwnkhe o jorao chwng David Murasing no chwng letter and spirit, kha bai khuk bai chwng bo bai baksa miliwi support khlainai andolon khainani. Chwng sir, tabuk nainani thang kha Tiprasa Accord bo sign tain khai pura wngjak. Mane borok rinai hinwi tongmani no teisa pressure khaiwi chwng nanani simi se baki bwle ta bana. Hwnkhe abo thansa khlai khorang tisa khe do manani datino ganar mane kinaro no hai nuhurjak ta bahai wansok. Abono no chwng kaisa democracy setup o bibhinno form o movement khlaio. Kebo block o deputation rwo, kebo SDM o deputation, kebo DM o, kebo rajyo o birat gathering khlai andolon khlaio. Kebo governor deputation, kebo chief minister deputation, kebo desh ni prime minister deputation, kebo home minister no rwo. Kebo Agartala andolon khlaio, kebo Delhi andolon khlaio. Bibhinno form o chwng khlaio. Abotwi no ekta poristiti toiri wngkha je tabuk je chini dabi nwng je samani agreement, abo andolon process twi no, Maharaja hatai kotoro chaya nwngya khe thwichinai, chini jatni bagwi hinai amoro nonoson. Unto death. Chirikhogwi hajar hajar ya lokho lokho borok, sei hatai kotor Bormura o borok assembly wngma pore Delhi nungwi ma talangkha bwle. Delhi nungwi thangma pore no to 2nd day of March 2024, before Lok Sabha election, agreement central government, soyong deshni Home Minister Amit Shah, bini office kokho o achugwi soi potro wngkha. O soi rwnai rok tabuk bo asono no achugwi tongkha. Ha, rajyoni Chief Minister Professor Doctor Manik Saha dino ma thangkha. Bini upostite. Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma, Bikash Debbarma. Tei kaisa Cooperative Minister, tei nini IPFT ni borom gwnang Shukla Charan Noatia. Tei exact onek neta. Bubagra tongo, chini dolni onek leaders tongo. Abtwi khe a tripartite agreement wngkha, accord wngkha. Abo aswk jora agujakno teibo dakti khlainani bagwi teibo chwng dabo khorang twi manjuk hwnkhe. Obo bo ekta wngkha, abo kaisa bo pressure dabo. Ha, bujikha? Karon bagwi chwng joto rajnitik bodolo o beparo chwng onno digi dristibhongi mansoi hwnwi khorang kaisa negative wansuk. Negative mansoi positive phainai khorang manjui khorang kaisa khlai khe borok bo to borok bo haino, yes, thansa mari phai andolon khorang rwkha, mo CPM rok, mo Congress rok, mo BJP rok. BJP twi phano khlai khe teibo se kaham. Center borokni no Prime Minister, borokni no Home Minister, dati risidi hini hingkha khe abo sabo hwnjenai nini Jonojati Morcha no Tiprasa ni bagwi naiya hwnwi. Right time o thangwi khorang tisaka. Sabo hwnjenai CPM no sabo yasi sursinai suri mailai kebo. Dabo thangya khe borok yasi surjak sinai bili. Kokta. Jekunu form o support khaina dorkar, jeta Tiprasani bachinani bepar o. Hwnkhe abo kha kha o je abo wise. Karon ang oro rajniti dristibhongi ani sudu motha credit manthang hwnwi ang Rajeshwar Debbarma sakha hwnkhe chaklak o jaga o. Sakha khe ang bo ekta crime khe nono basiwi tongma kwlaima hai kwlai. Ani bo same spirit no tongo je chini takhuk David Murasing jebabe movement khlaikha, obono chwng solidarity maintain khainani ekanto dorkar o jorao. Jesa party phano wngthung tabuk, Tipra Motha bo wngkha, jesa party phano wngkha, David Murasing hai tumungno o movement khaibo maya hwnkha, teibo kwtal kwtal David Murasing hai, teibo sengkrak kotor, teibo choba kotor, bwskango bomo hai ahoban khai ba nwng bomo hai ringhor, teibo achainani dorkar da ba bomo hai? Na, andolon to thwiyasak chini dabi sanmung mayasak phano chwng ma khlainai. Delhi pedal jatra bai wngya khe tei tamo andolon khainangnai, ma naising, ma nailainai. Teibo khorang chwng kotor tisa nang khe chwng ma khainai. Kintu mayasa dom tong sak. Mayasak ma khainai, ma khainai. Karon political rights chini je existence ni bagwi no dao belai kheno chini dorkar. O jorao chwng jotono thansa khe andolon khainani dorkar. Ebong agami dino teibo kotor movement nango hwnkhe chwng teibo kotor movement bo chwng khainani dorkar. Thangnai 23 August o chwng nukha IPFT ni kaisa borokni ekdom kotor kaisa Agartala choba, mane borokni kaisa khlaimani misil kotor khaimani. A jagao jono waisa chwng tongso, tabo IPFT rok kha, IPFT rok kha chwng salaio, IPFT rokni Tipraland kwrwi kha. Hwnkhe IPFT rok kha a basono sai tongkha, tabo Greater Tipraland kwrwi kha. Omo hai of the political jainjar issue jainjar salai tongkha, Tipra Motha Greater Tipraland yakar kha. O issue bai no borok borokno kuthum rimani hinwi samani. Obono hwnkha khe nwng khoroksa senior wngwi bomo hai khe nuk borokni o bekha no. Na, abo political language abo sanai no abo jorao sao. Borok je demand khlai tongo, ja borokni capacity o borok khorang tisai tongo. Chini mo separate state dakti dakti rwdi hini khorang tisamani no abo bo. Hwnkhe abono ang tamni bagwi against wngnai, tamni bagwi boni hamya sanai. Abo rwi bo chao, abo rwi bo chao. Kwrwi borok sanmung boni line o borok sano boni political vision twino borok fight khlaio. Abo Tiprasani hangphaini bagwi hinkhe abono tangwi ang aboni against o thangnai kok sanai borok. Obo khe borok taisa nalainani komi rwnani. Teibo pressure rwthung, teibo movement kotor khlaithung, borok bo dabi khlaithung, tei khe dabi khlai. Aboni bagwino o jaga sanai bai sanai teibo miliwi Delhi o thangwi khorang tisakha hwnkhe, jehetu omo to non political platform o se bo nungo, jotono no thangwi manai jat aptwi khe. Jorao CPM party phano se nukha hwnkhe nwng ma thangnai, jeta abo issue, common issue hwnkha hwnkhe. Jorao Congress phano nukthung, common issue hwnkha hwnkhe chwng a jaga solidarity, chini Tiprasani cause, hani kaham ni bagwi, dophani kaham ni bagwi, community ni kaham ni bagwi hwnkhe, ma khe BJP phano nukthung chwng jorao ma thangnai. Jemon Tripura o crisis wngkha hwnkhe, Chief Minister all party meeting no khe chwng o crisis no mitina bagwi, o crisis solution wngna bagwi, solve wngna bagwi nai. Kuno ekta mohamari wngkha. Ma phaio. Tabo desh bo haino, nini o swkango wngko, Pahalgam o gotona wngkha, all party nungkha. Hwnkhe aphuru Congress bai ma thango. Chwng desh ni bagwi nai, nijini hani bagwi nai chwng ek. Aphuru khe desh ni ma wan. Ei a jaga desh ni ma. Omo twi no similarity o jaga o chwng jora jora o bibhinno issue toiri wngkha hwnkhe, common issue toiri wngkha hwnkhe, aphuru abo khe thansa khe gana khe phainani dorkar, khorang kaisa wngnani dorkar. Hani bagwi, Tiprasa ni bagwi ma wansuk chini. Khorang kaisa wngnani dorkar. Hwnkhe sir, tei kaisa hwnkhe, tabuk social media belai viral wngwi tongkha, 10 bosorni slaibo kwbang wngkha, kom wngkha, hisab se manliya, VC election wngya. Thangnai court o saklaikha VC election khaina bagwi. Hwnkhe bubagra case rwmani yagulono obo tabuk VC election wngsinai. Hwnkhe party to kwbangma tongo, CPIM tongo, podripo tongo, borokno hwnkha hwnkhe o election o ta bacha sidi rok, norok lachiya da, norok kunu khaiya, akoya, omo hai podripo kok achai tongmani. Obono nwng khoroksa senior wngwi democracy o ba gonotontro bo hai khe nuk. Democracy o jotoni rights tongo vote bachanani. Kaisa party demand khlaimano aboni credit sanmung. Abo hai khe tei khoroksa sanya hwnphano sadhinota da Bharat borso sadhinota wngkha. Oro daga bahai khe multiple political party contest khlaiba. Hwnkhe Congress simi se ma bacha sinai ang Ingreji ni sadhinota labh khlaikha, Indian ni biruddhe lorai khlaikha. Congress ni netritwe Congress sadhinota tini bai bwswk bosor swkang, 1947 salo. Je sadhin khaio, tei kebo party se ma khailiya hwnkhe. Atwi khe wansukgwi bichar khlai khe abo democracy no value khlai amo kwlai. Phiyaba o VC o bubagra kaham kheno wansukha je oro je democracy je jobai khlaijak tongmani, murder khlaijak tongmani, value khlaijak wng tongmani, High Court o direction rwmani pore bo oro State Election Commission abono conduct khlaiya. Abo belai kheno painful, abo belai kheno chini grievances. Kintu abono further justice boro man, abo bubagra rutuk thangkha, lama rutuk thangkha, abo chwng sai mano sarbochcho adalot mane Supreme Court. Supreme Court o thangwi nai ADC village committee hai election bagwi porjonto ma khlaikha. Abo belai kheno chini kwpal hamya bo kok se ekdigi. Hai khainani kok ya. Desh o bahut important election wngkha. Desh ni boro election Lok Sabha wngkha, state ni Bidhan Sabha wngkha, by election wngkha. Kintu why not ADC village committee election? That means Tiprasa ni local body election, local body election ni bisingtwi local body governments ba abono naiya tabukni present ba jara sasok dol. Boni spirit, boni bwkhao abono khajak chwng nukha. Kintu bubagra naio local governance dorkar, local government dorkar, village level o government dorkar. Abono belai kheno important je development ni bagwi nai, hwnkhe bakhe develop wngnai ekta rajyo, bakhe gram pahar develop wngnai. Orono chwng non ADC area hwnkhe three star panchayat, three tier election wng thangkha. Kintu tangwi ADC bisingni je village committee election wngya. What is this? Obono twino justice rwna bagwi bubagra oro Tripura ni court o simi tonglai, High Court o simi tonglai. High Court ni direction o tamo khlaijakha? O state government abono maniliya. Abono bagwino further jekhane paithak justice jaga institution tongo ba desh ni Supreme Court tongo, aro thangwi bubagra bo case file khlaimani yagulo Supreme Court double bench soyong Chief Justice ni bisingtwino je Election Commission of India, Election Commission of Tripura bono notice rwjakha je tamoni bagwi election khlaijakya, within 4 month, 4 weeks ni bisingo nwng obono bebostha nadi, election khaina digi thangdi. Potentially belai kheno tongo, merit tongo case, aboni bagwi Supreme Court o Election Commission o direction rwo, o State Election Commission direction rwo, abo kaisa chini bagwi ekta landmark chini bubagrani je step ba effort, abo belai kheno laudable, belai kheno prosongsa khlaijakna moton bo step nakha. Abo bubagrano somo khe tei onno party rok se bono somorthon khaino, bono praise khaino, kok sayawi ne, criticize khlaiwi ne. Yes, bubagra chini local body governance ni bagwi nai, grassroot ni government sorkar gothon khainani bagwi nai je chaitokmano abo belai kheno, bono chwng sadhubad, bono chwng prosongsa khlai hwnwi se positive chinta bhabna twi bono praise khainani dorkar. Obono nwng hai khe nugo. Ang obo khe nugo. Impartially, niropekho bhabe. Hwnkhe norok dol ni bisingo no obo chini bubagra se khaio, chini Tipra Motha ba omo hai se khai, norok tai vote ma bachaya. Omo hai rok tongo noni bisingo no salai. Sana abo party statement. Amo hai samani. Party ni mutei abo statement, party ni kono policy ya. Party ni statement bono. Abo byaktigoto ni. Chini final kok sanai chini bubagra. Soyong party ni supreme founder Maharaja Pradyut Bikram Kishore Debbarma. Bo saka se nang hana nangnai je yes. Bo case khlai khe bo simi fight khainai hwnwi sa. Abo kunu dino India ni parliamentary democracy ni. Bubagra wamai khaya. Kunu dino bubagra thai. Bubagra to o democracy jotoni bagwi se, jotoni bagwi se. Hwnkhe bo village committee election sangla khumu. Thik, thik. Jara sana rok abo, just jar jar byaktigoto view. Goto mot ba abo destructive chinta bhabna, abo ideologically difference, ideologically. Phiya ba kami amchai wngkha o topic no twi kunu somoyo chophrop lai, bulai, thoklai phano wng mano. Aboni bagwi. All process peacefully khaina nangnai. Chwng niji bai niji politics khlaio, borokni value, borokni well being ni bagwi se politics khlaio, nothing else. Jara apni indulge khlainai somajo, jara khlainai kisu borok tongo hamya, aborok no chwng jeske phano wngthung, chwng abo mukabela ma khainai, jate kore public rok peaceful living situation, poristiti bwskango manwi chini o hano chwng ba khe teibo unnoti khlaiman, progress khlaiman, welfare khlaiman. O mindset twi se chwng samung ma khainai. Sir, chwng kok salaite salaite jora bo thang tongkha, nwng bai malai bo balokha, tei bophuru malaino saimaya. Phiya ba paithakni swngmung nini thani obo baino chwng mwthak laisinai. Paithakni swngmung hwnkha khe, political khainai rok jani jar khomtano tiki rwnani bagwi do o kok saka saimaya. Phiya ba thangnai kisa sal swkango nukha, tribal je montri, Tiprasa hamkraini montri, airport bwskango ongkhor phuru saka, 125th amendment je abo ADC o chwng BJP khomta phaikha hwnkhe se abono chalu khainai hai khe khlaijak glak. Ekdom srai srai social media bo haino viral wngwi thangkha. Obo kaisa bomo hai khe nuk abo borokni party no mang o thasing chwng salaima hai obo nwng kaisa senior wng bomo hai khe nuk bini o statement. Abo bini political line, political abo sanani, abono tam sanai bo khoroksa sanani uchit tongmani da ba saya tongna nangmani. Chwng to hono chini political observation ba point of view o abo inconsistent, abo irrelevant. Election ni somoyo borok ni statement chwng nugo, vision document nugo, bahut bahut big big statement, big big promise, tall promise abo hai nugo chwng. Kintu election paine khomota phaima yagulo baksa pogwi thango. Aborok chaya. Kabon tini borok ki thangnai parliament election, 2018 ni assembly election, arpore village, tamo nai ADC election, bibhinno election o je party ni manifesto kingba vision document somorogo je kok sao, abo bai abo miliya bini abo. Hwnkhe bono nijino bini asol naimung sanmung no ek somoi ek rokom bhabe kok sao. Abono je borok rok bujina nangnai tabuk. Je ekjon tribal welfare minister khoroksa Tripura ni tabuk important bini role tongna nangnai. Koklam satino khub carefully sana nangnai. Hwnkhe borok rok no abo justify khainai. Je soyong je Tripura rajyoni tribal welfare minister Delhi o thangwi nai, kiphilwi phai airport o je statement rwmani, abo Tiprasani hamkraini bagwi da. Abo kunu Tiprasani hamkraino kasui tongkha. Bo saka election bwskangni ADC election no chwng power o phaikha hwnkhe se 125 amendment wngnai. This type of political statement is Tar mane rijak no bo kasui tonma hai ta. Very immature. Hwnkhe bosa kasui tongma kwlaio. Hwnkhe borok tabuk Borok phai ang kha tai tisi maliya ta. Delhi bo bini party ni sorkar. Stable hwnkhe ja kisu chwng khlai thwngwi tong mano. Hater putul khlai tong mano. Kon somoi ADC ni bupha ni gosio. ADC ni father, ADC ni bupha ni gosio. Mane ei somosto ekta immature ebong tamo hwnai abul tabul kothabarta. Abo hai kisu netarok tabuk tangwi saka abo to ang buchi se maliya. Aborok samani asol nijini kokno nijino tansui tongmano, nijini kokno nijino opoman khlai kok. Obo bo sir nwng thaising sama hai. Kok sao. Sir nwng thaising sama hai 125 amendment bill bo obo kaisa common issue Tiprasani bagwi. Obo chwng political hwnwi wansugwi o demand no obo kaisa Tiprasani hamkraini kaisa common issue bwle na. Ani request, yes. Ang saka bwle, chwng tan bagwi. O jora wngkha party naiyawi. Boni party no bwle, Home Minister, chwng bai Tiprasa accord khlaio. O 125 amendment tabuk kwtai le bwle. BJP ro 10-12 jona twinai Bottola bazaro. O bithi phalnai rok hakhe lecture phuru ni simi. Aphuru borok 100 jona borok se khlai. Aphuru ni simi se ADC odhik khomota sano, ADC power sano khe koi bosor wngnai. Narendra Damodar Das Modi Pradhan Mantri kagwi thang pore da nwng rwnai. Are chwng bo sanmani to jara chwngno tabuk BJP chwng to khalogwi se nai tong le system o tongo. Maharaja tini Narendra Modi ni somoyo thangwi kok samani, jehetu bo Prime Minister, desh o Pradhan Mantri, bo bai kok ma sanai. Chwng America, China, Bangladesh, China bai Pakistan bai thangwi kok sakha se nwng hwna bwle na. Motha rok sanma jaga sanya, motoma jaga pugya. Ha, sanma jaga sanya hwnwi hwna bwle. Chwng ba system o tongo. Ti khwnano che khoroksa Narendra Modi ni jaga tei kaisa khoroksa Prime Minister phaikhe chwng bo bai ma kok ma sori chini dai mansa, mansa sak poyonto. Tei se kwtal khe sana nango. Tabuk je chini thajwk nwng point out khlaikha, Delhi ni kibil phainai je airport o phai je press rwnai chini Tribal Welfare Minister. Bo se teibo uddog nana nangnai. Bomo bini right time ta 5 years o bini minister sa bini MLA ni sio montri wngkha. O somoyo Tiprasa accord ang bo tongo, a jora accord khlai phuru, omo tak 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 sini khe, dati mankha dati develop bini se kaham le bo credit. Karon Indian Parliament democracy ang nije 5 bosor MLA wngkha, boni pore ang election contest khlaikha. Kisa kisa budu fail wngo. Kintu ang to aro MLA wngwi tabuk kok sipano, rwngphano, Bidhan Sabha thangwi kok sana odhikar se kwrwi khe bwle. Ang phatar se ma sao. Ko right place o thangwi kok sanani to nwng tabuk time manjak, nwng tabuk, nwng jonogon bai elected khlaijak. O time o period no bono ekta remarkable history toiri khainani ekta right time bwle. Ko jorao positive sob somoi no internally policy o chwng thansa wngnani commonness o phainani dorkar. Kebeng nai wnai kipuru sudi kebeng hai kebeng tonglai kha hwnkhe bahai khe Tiprasa. Tei chalai lai. Chalai liya, tei abo chalai liya. Abtwi kipuru sudi kebeng nai attitude, abo chini development, chini borokni prosperity ni bagwi nai abo belai belai khe hindrance khaio. Sir no chini jora thang tongkha, belai belai hambai sir. Kisa jora caption bising pha jora rwmani bagwi. Hambai nono belai. Khapangni takhuk tei bukhuk song norok sini kwna sir ex MLA sir Rajeshwar Debbarma bono joto saimano, hasten lukurok bo haino sinio. Tamoni khe thangnai ADC election o bo bubagrani warrior wngwi kunu election o batai liya. Aboni yagulo bo haino state ni je Bidhan Sabha vote o bo haino bo kunu batai liya. Phiyaba aswk bwkha kolok khlaiwi Tiprasani bagwi bubagra baiwi mwswk jora kuno seat no wansok yawi bo tabok bo kha kochomwi Tiprasani thansa o loge rwi tongnai borok, chini sir ex MLA sir Rajeshwar. Hwnkhe borok hai borok tongwi, borok hai je giyani borok tongwi bwskango chini Tiprasani manthai sokthai demand obo tei bwskango agoknai. Tamoni khe jotono thansa khlaiwi je tabok David Murasing je khorang tisai tongmani pedal yatra Tripura ni simi Delhi himani obo kisani kok ya, obo belai laibuma history, tamoni hwnkhe thinango bo obo rangchakni okhor bai swijak sinai, tamoni hwnkhe obo kaisa choba, obo kaisa dophani choba, obo kaisa Tiprasa mwthangjaknaini choba. O David Murasing haino bwskango teibo choba, teibo dophano hamjaknai, jatino hamjaknai bwskango bachai phaitwng, oboni chini jorani news ni bwkhaktwi surimung ba Bhogoban ba Ishorni thani khulumung. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng tini David Murasing je Delhi o bini bwskang 9 tarik September ni o bini program o juda juda party rokno ringmano twino tini sir bai reaction chwng kisa nakha, bini khuktwi chwng bini wansokmung bomo hai bomo hai abo norokni bwskango tisai norokno phunukha. Hwnkhe tini bagwi chwngno jotono hambai, jotono khulumkha. Khapangni takhuk tei bukhuk song tabuk rabat kainani jora, o rabat tabuk watwi season wngkha. First step da nanai, second step da nanai, nandi pura rabat kahama ani sak kusung sa wng tongkha. Obo char step. O jaga hwnkha khe Bagma area, Tripura hasteni jotoni rabat bwtwi phainai jat, rabat kaham, rabat quality, omo hai manani hwnkha khe Bagma amchaino. O jagao lakh lakh, hajar hajar charani bagwi kuno obab kwrwi, nai nai di, ekdom kahama, ekdom nahandi, ekdom bwlai rok bwswk quality ni nahandi, ekdom kwkhrangma, ekdom kahama rabat. Ani ungkulogo nukho na ekdom kwbangma rabat. Norok taklai je rabat kainai hinwi wansoknai rok, o phone number o kwrwng di, norokni nogono jaga phai rabat ri phaijaknai. Rabat ni dam bo haino buini aroni slai, yang kokduk twi norok tongmung kwrwngwi nakha hwnkhe rabat ni dam bo haino kom khlai manai. Hwnkhe khe Bagma hwnkhe to tei sana nangliya, rabat bomo hai khe bwtwi ri, dud bwswk ri, hwnkhe tempra tempra, thoira thoira, amo hai rabat kaimani sa quality gwnang rabat kaidi, nini dud manai, future o nini kaham wngnai. Hwnkhe khe oro charani bagwi, polybag charani bagwi kunu wana nangya, hajar hajar lakh lakh tongo, yang ungkulogo bo tongo, yango phunugra de, nandi. Yang test phade. Yang bo hain chara kwbangma ekdom lili. Yang phunuk di pura. Hai khe phunuk di. Ekdom lili. Nwng first step do nanai, second do nanai, third do nanai, fourth do nanai, je nini choice mote nwng rabat nai manai aska hajar hajar o jaga lakh lakh chara kwbangma. Hwnkhe rabat ni bagwi kono tension tang di, norokni jesa hakchal Tripura hasteni joto jaga phano o rabat tongmano norok phone number o order rikha hwnkha o rabat chara norokni nogon sogwi nai, je jaga o norokni bagan, je jaga norok rabat kainai, o jaga o no gari je thangwi mansa norokno o rabat tonwi jaknai, o kokduk number je screen o rijak o jaga kwrwng di. Hwnkhe o rabat ni phangsa ni dam bwswk tamo wngnai joto kokduk ni bwkhak twi no kwrwng jaknai norokno srai srai khe sajaknai. Screen number o je rijak aro norok kwrwng di, norok rabat kaham bwtwi rinai jat kaham nanani hwnkhe. Hwnkhe sudu obo polybag simi ya norok nai mano stamp, stamp bo nai mano, stamp tabo belai dam kom khai rwi tongo. Hwnkhe buini slai tei bo dam kom khai rinai stamp rokni bagwi bo haino norok jogajog khai di. Hwnkhe tinini bagwi aswkno jotono hambai, jotono khulumkha. Je rabat nana muchungnai rok naidi ekdom chara kaham kaham. Obo bwswk rabat kaham hybrid, bwlai sina hwnwi kotor kotor kuar kuar. Amoswk o hybrid hwnkha hwnkhe bisi bwtwi rwo. Hybrid bai ako bai joto dalojak manai kaham. Kintu dam hwnkha joto ek no manai. Hwnkhe bwswk lab naidi. Phat phat contact khaidi. Oi to boni slai se laijak. Chara bwswk kotor kolok nanai norok order rikhe se wngkha nandi. Bini slai ekdom kusu.